Selamat Hari Natal. Adi aku ngataken selamat Hari Natal, banci kam kerina ngatakensa haleluya. Coba kita katakan haleluya, satu, dua, tiga. Haleluya. Jadi waktu kukataken selamat Hari Natal, kari aloindu dengan kata haleluya telu kali. Piga kali? Telu kali ini, sada, dua, telu. Monggo. Selamat Hari Natal. Nah, beri kemuliaan untuk Tuhan. Bas berngi enda aku ngataken bujur man Tuhan. Adi aku iberina kesempatan nehken firman Tuhan bas berngi enda, bas perayaan Natal enda, dan kami ngataken bujur man Andra, gembala si melayani i Cimbang enda. Dan aku berpikir, kuakap hampir-hampir aku la banci ngerana, sebab suaraku enggo kering, tapi puji Tuhan, piga wari enda pulih mulihi, karena mulai Natalan, mulai tanggal 1, baru terakhir pagi aku hari Natal si terakhirna. Kadang-kadang sada wari telu kali aku berhari Natal, telu kali. Jadi pagi, ciger, berngi, mulih, enggo subuh seh rumah. Bas wari enda aku diberi tema dengan Hosana. Apa ya tema? Nina Bapak Gembala enda bana tema Hosana. Tapi ise ceda si lenga nandai aku, coba lambaikan tandu. Si lenga tandai aku. Berarti kam jarang ndarat me. Kam ja nari, Cimbang enda? Asa aku pernah ku Cimbang enda, pernah ku Cimbang enda, piga-piga kali aku ku Cimbang. Pertama, waktu idilo Dibata orang tua anggota jemaat kami jenda, oh, Beru Ginting ya, tandaindu Beru Ginting ya. Beru Ginting enda katawari pe ngangkat-ngangkat ia. Tengah berngi pe angkat-angkatna kursi. Ia anak Cimbang enda. Ndai aku kusuruh anak-anak kusuruh naruhken aku ku gereja. Kusungkuni, "Lit kak kade-kadeku i sampun, Om?" nina. "Ise?" "Iting," nina. "Oh, ya, ya, ya. Iting ise?" "Iting Jobel." "Oh, ya, pas," nina. "Tandaindu, Om?" "Tandailah." Ia terkenal i Sampun dan terkenal i Cimbang enda. Gelarku Sutrisno. Ise? Adi lengkapna Sutrisno Andre Saputro. Lebih lengkapnya Broto Ngaulo ing Ngarso Suntulodo. Lebih komplitnya Bangun Karso Tuturi Handayani. Jadi, aku margaku Barus, bere-bere Sembiring. Jadi, ibarusken sebab dari kerina marga kalak Karo enda, marga Barus si mecilena. Barus itu kan singkatan barang bagus. Jadi adi lit kalak ngataken barang rusak, cian ia. Aku enggo erjabu. Nah, telu anak i tengah-tengah jabu kami, dua enggo galang-galang. Enggo galang. Si pertama umur 27 tahun, lenga ia jomblo denga kuakap. Asal la beru Karo banci. Ia erdahin i pabrik Walls, jadi es krim. Si nomor dua, si main drum enda, enda si nomor dua. Ia baru selesai kuliah, jadi si apai atendu ngena, si nguda-nguda, janda lewat dulu ya. Si nguda-nguda, banci kam lapor ras Andra. Jadi Bapak Gembala si jenda lapor man bana, uang pendaftaran 25 juta. Lit kalak ngataken, "Si nggalari dilaki." Mbarenda, mbarenda dilaki. Genduari jarang dilaki. Darami dilaki enda seh kal serana. Jadi, aku bersyukur ras temanku Jerayan nari. Empatna dilaki. Jadi enggo ngalo ia, ngalo. Ngalo empat, aku ngalo dua. Talu aku man bandu, teman. Aku tading i Sambun. Aku tading i Sambun, adi atendu kari tahun barun ku rumahku ngata kam. Adi la ngata, banci kari la dat nakan kam. Adi ngata, banci tangger kami nakan, piga kalak kam. Si penting ula sada kuta reh. Adi sada kuta anak Cimbang enda reh, ngumberat kuakap. Jatamaken kari terpaksa dilo anak beru erdakan. Adi bas wari enda kita kembali mempelajari kebenaran firman Tuhan, bahwa tema bas wari enda, bas berita enda, di hari Natal enda, yaitu tentang Hosana. Apa? Waktu kupelajari dan kunen bas kata Dibata tentang kata Hosana, kemudian kudarami bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, kai kin arti Hosana e? Arti Hosana, mencerita arti Hosana enda begini. Arti Hosana enda, selamatkan kami, sampati kami. E arti Hosana. Engkai maka manusia perlu penampat dan gereja jenda, i jenda mengatakan tentang Hosana perlu penampat. Dan jemaat-jemaat dan anak kuta Cimbang enda dan kita kerina si reh ku Cimbang enda perlu penampat. Amin. Perlu tah lang penampat? Perlu. Amin gia si la tuhu-tuhu pe kita terakap, apalagi si tuhu. Engkai maka kita pelajari dulu lah. Dalam kita baca dalam kitab Yohanes pasal 12. Yohanes pasal yang ke-12 ayat 12 dan 13. Kita pelajari ayat-ayat enda. Yohanes pasal 12 ayat 12 dan 13. Ikatakan begini. Keesokan harinya, ketika orang banyak yang datang merayakan pesta mendengar bahwa Yesus sedang di tengah jalan menuju Yerusalem, mereka mengambil daun-daun palem dan pergi menyongsong Dia sambil berseru-seru, "Hosana! Diberkatilah Dia yang datang dalam nama Tuhan, Raja Israel." Jadi, waktu kalak-kalak i Yerusalem ibegina bahwa Yesus akan mentas i Yerusalem, akan lewat ke Yerusalem, begina, maka berduyun-duyunlah kalak Yerusalem ngambil daun-daun palem untuk menyongsong kedatangan Yesus. Engkai maka Yesus ena begitu spesial man kalak-kalak Yerusalem, man kalak-kalak Israel waktu e? Sebab kalak-kalak Israel, kalak-kalak Yahudi atau disebut kalak Yahudi, kalak Israel, ia mengalami satu tekanan waktu e, ia ijajah oleh negara Romawi. Yang menurut firman Tuhan, si begina arah nenek moyangnya, arah nini-ninina, bahwa kalak Israel e, kalak si hebat, kalak luar biasa, kalak si la banci itaklukken oleh ise pe. Sebab sada kalak Israel banci ngayak-ngayak 1000 kalak. Sekalak ngenca. Jadi kekuatan kalak Israel si paling lemah, ia banci mengalahkan 1000 tentara. Hebat tah lang? Hebat. Dan la lit zaman waktu e, nenek moyangnya menceritakan kuga pengalamenna ras-ras Tuhan, kuga mengalahkan musuh-musuh i tanah Kanaan. Untuk mengalahkan Yeriko hanya keliweti saja. Kota Yeriko ikeliweti, sini hanya tiupna empi-empi, terumpet, tetet, tetet. Sada wari sekali, sada wari sekali, terus wari pepituken tiupna kelilingi pitu kali dan tiupnya roboh dinding dan mate kerina kalak-kalak di Yeriko, kecuali keluarga Rahab. Ia ada belas kasihan Tuhan, tetapi kerina kalak ibinasakan oleh Tuhan. Adi ipelajari tentang kata Dibata, luar biasa. Tetapi waktu e, mulai dari Nabi Maleaki sampai ku Yesus reh, Tuhan selama kurang lebih 400 tahun. La ia nggit ngerana ras bangsa Israel. Ia la peduli man bangsa Israel. Kalak Israel ertoto la begina. Berseru-seru selama 400 tahun. Tuhan tidak peduli. Ipediatna kerina jelma ate-atena nggeluh. Maka kalak Israel begina bahwa Sang Mesias reh. Dibata reh, itungguna, itimai ratusan tahun, katawari reh Mesias, si ngasup nampati kami, si ngasup pulahi kami dari penjajahan Romawi nari maupun penjajahan bas dosa nari. Maka waktu ibegina Yesus, kai si lakoken Yesus? Melakukan mujizat, melakukan tanda-tanda heran, pepalem kalak sakit, pekeke kalak mate. Maka kalak Israel mulai ia lit harapan. Maka waktu Yesus reh, ia mengatakan, "Hosana, Hosana." Ia berseru-seru. Artinya, "Selamatkan kami, Tuhan, sampati kami, Tuhan, sebab hanya Kam ngenca si ngasup nampati." Ia sinkron ras sura-sura Dibata. Dibata reh ku doni enda erkiteken manusia si nggeluh bas doni enda seh kal menderitana. Dibata peduli, Dibata keleng nandangi manusia. Nande bapa turang ras senina, aku seh japa pe kuingetken man kalak si nterem mengenai bahwa manusia e, kita e, berharga di mata Tuhan. Amin gia usur kam ngatakensa aku bagi belo si la ertangke. Ise jenda bagi belo si la ertangke? Ia menjadi kalak merasa minder, rendah diri. Labo rendah hati, rendah diri. Merasa la ibeligai, la diate kalak, la iperhitungken kalak. Mungkin merasa ia miskin, merasa kalak la berharga di hadapan kalak si nterem. Tetapi di pemandangan Tuhan, kita ini sangat berharga. Amin. Kataken man kaus kemuhenndu, kita berharga, teman. Begiken adi bapakku. Waktu malaikat ndabuh bas dosa, waktu malaikat Lucifer memberontak ras Dibata, maka la lit pengampunan bas ia. Jadi kai? La lit pengampunan waktu malaikat memberontak, la lit isediakan pengampunan oleh Tuhan seh ngasa genduari. Tetapi waktu manusia ndabuh bas dosa, Tuhan menyediakan pengampunan. Jadi, kusungkun kam, apai ergan kita asa malaikat? Tapi merincuh kam jadi malaikat? Padahal kita ini berharga di pemandangan Tuhan. Waktu kupelajari engkai maka manusia enda berharga. Sebab dari kerina ciptaan Dibata, kerina ciptaan si idah alu mata maupun si la idah alu mata kita. Kerina ciptaan Dibata, la lit si serupa ras segambar ras Dibata kecuali kita manusia. Amin. Berarti adi bage, lit tah lang jelma mejin? Coba nen kaus kemuhen, apai mejinen kam atau sebelah tu? Apai nciling sebelahndu atau kam? Kai kin ukuran jelma meciling kin? Kai kin ukuranna? Waktu kupelajari kada Dibata, situhuna la lit jelma si mecin ciptaan Dibata. Si lit unik dan antik. Kai? Unik dan antik. Adi kam kari lawes ku Medan, darami jelma si seri ras kam, lit tah lang kira-kira? Lit tah lang? Enda anak pendeta Kris Kuse. Kembar, kembar ya si, ya. Saya pun sama Selin, saya pun sama Selin. Seri tah lang ia? Lang seri. Sada beltek. E pe la seri. Sada pabrik. E pe la seri. Aku lawes ku Jakarta, kudarami jelma si seri ras aku, la lit. Lawes aku ku Surabaya, la lit. Lawes aku ku Papua, e pe la lit. Lawes aku ku Ambon, e pe la lit. Lawes aku ras kalak-kalak Dayak si kudarami si seri aku, la lit. Lawes aku ku Tanah Karo, e la lit si seri. Ndai kunen jelma enda, lit tah lang si seri ras aku, la lit. Kam kira-kira lit tah lang? Lang. Berarti kita ini ciptaan hanya sada ngenca. Dung nyiptaken kita buangna, dung nyiptaken buangna. Berarti umpama lukisan, kita lukisan satu-satunya. Umpama patung ndai, kita satu-satunya si punya wajah, punya kulit si bagenda. Makana ula jadi kalak si minder. Yang ada itu unik dan antik. Amin. Biasana barang semakin unik, semakin antik, mahal harganya. Adi i jenda, tah kuta Cimbang enda. Adi lit jelma mbiring kal, lit jelma mbiring jenda? Lit? Mbiring ia, gendek ia. Mbiring, gendek, keribut bukna. Bagi Mamak Jopela keriting barenda, ngopi, pinter-pinter aku. Barenda ngeriwel-ngeriwel buk. Keriting bukna, item ia. Bibirnya bimoli. Tentu bimoli, bibir montok 5 inci. Jadi iantuk motor pusuh, pusuhna terbalik, ia tenang-tenang saja. Enggo mbiring, enggo gendek, enggo pesek. Ikungna bagi terung Antaboga. Unik, antik. Mahal jelma si bage. Amin. Amin. Jadi la perlu kita minder. Tuhan saja menganggap kita berharga, maka Tuhan reh ku doni enda. Sebab kita berharga, kita mulia di pemandangan Tuhan. Maka untuk menyelamatkan kita kerina, nande bapakku, labo banci Allah berfirman ngenca. Tuhan menciptakan langit dan bumi, ngerana saja jadi. Tetapi untuk menyelamatkan manusia dari dosa, dari hukuman kekal, Tuhan la banci berfirman ngenca. Sebab di kitab Kejadian harus mate. Adi Dibata mate, apakah bisa? Nggak bisa. Maka ia harus nusur ku doni enda. Ia harus jadi seperti kita manusia. Ia harus jadi manusia gelah kai, gelah kemanusiaanna e banci mate. Untuk menebusi kam kerinana. Jadi harga kita e di pemandangan Tuhan seri ras kesah Dibata. Amin. Kita ngerasa kai kesah Dibata. Sungkun kau sekemuda, asakai kesahndu temanku galari. Asakai. Dat 5 juta, dat 10 juta, dat 1 miliar, dat 5 miliar, dat 1 triliun, lang. Kesah kita saja, nyawa kita saja meherga, apalagi nyawa Dibata. Jadi waktu kalak Israel ndai ibegina Yesus atena reh ke Yerusalem, ia berlomba-lomba ngatakan, "Dibata, Tuhan, sampati aku, Tuhan, selamatkan aku." Sebab adi la iselamatken manusia e, berat nande bapaku. Kuga pe bayakna, kuga pe meganjangna pangkatna, kuga pe besang belinna ia, mati ia ku neraka. Neraka labo soal guyonan bagi kalak Sembiring i Simpang Kaban. Tentu Simpang Kaban. Di kalak marga Sembiring, waktu kuturiken tentang kata Dibata, ia ngataken meda, "Om, aku pangan ku neraka daripada ku surga." Kalak Sembiring kalimbubu kami. Engkai maka kam pangan ku neraka, Bang? Adi i surga, bosen. Sebab i surga jelmana mecin kerina. Waduh, ja nari tentu jelma mecin, nenin si ku gereja. Pesek ikutna, iring ia, keriput ia, kari adi ku neraka, melala ce bintang film. Cilik kerinana, banci kami si kuit-kuiten, la ngalar. Adi neraka kari melas kal pendeta, binaga es aku. Wah, apa pe laku. Adi mbergeh kari neraka pendeta, aku binaga lemot. Ia akana i neraka banci ia binaga, i neraka banci ia jagar-jagar, i neraka banci ia si kuit-kuiten, la banci. Firman Tuhan mengatakan, Yesus membuat satu perumpamaan, lit kalak gelarna Lasarus. Ia mate dan kalak bayak mate. Dua-duana mate. Lasarus mate ibawa malaikat i pangkuan Bapa Abraham. Kalak bayak ndai ku ja? Ui, ku ja? Ku neraka. Kai perbedaan Lasarus ras kalak bayak ndai? Lasarus senang, i pangkuan Bapa Abraham, ia menikmati upah dari jerih lelahna selama ia nggeluh bas dunia enda. Kalak bayak ndai ituriken je panas, je ngisah, je mesui. Bapa Abraham, suruh Lasarus cucukkenna jari-jarina ku lau, gelah iteteskenna sada tetes saja ku babahku enda. Muas kal aku. Mesui kal aku jenda. Oh, Bapa Abraham. Teteskenna. Teteskenna. Sehingga si muas ia aku, apa kutetes, kuberiken Aqua sada. I neraka sada tetes pe terakap, tapi la ibere Tuhan. Piga dekahna? Sada tahun. Wih, anak Cimbang, piga tahun kari ku neraka? Saya serasa lalai piga tahun kin? Ui. Serasa lalap, kurasa lalap, kurasa lalap, kurasa lalap. La lit tampukna menderita, makana ula jagar-jagar nggeluh bas doni enda. Ula main-main nggeluh bas doni enda. Mungkin aku enda si terakhir kali aku reh ku Cimbang enda. Aku pemetehken man bandu, ula kari sempat kam ku neraka. Pandeta, pandeta. La kubegi. Sampati aku pendeta, cem, nanami. Maka kalak-kalak Yerusalem berseru-seru, "Hosana, sampati aku Tuhan, sampati aku, selamatkan aku dari hukuman kekal, selamatkan aku dari neraka." Dan memang Yesus reh ku doni enda, lit tiga tujuan Yesus. Lit tiga? Lit telu tujuan besar Yesus reh ku doni enda. Si pertama, Yesus reh ku doni enda untuk menyelamatkan kita kerinana kalak si erdosa. Gelah kai? Gelah la lit sada pe si kalak erkiniteken man Tuhan, si nggit ngaloken Yesus bas jadi juru selamatna, la lit sada pe ku neraka, tetapi sorga inganna. Amin. Wih, amin. Kusungkunkan, kam enggo punya sorga atau ijanjiken dat sorga? Wih. Jenar kan? Ise si enggo punya sorga, lambaikan tangan dulu. Si enggo punya sorga. Sada, dua, telu, turun. Si pagi dat sorga, pagi dat sorga. Ijanjiken pagi dat sorga, lambaikan tandu. Jek kam gua. Ih, aku pe la kuteh, pendeta. Tah sorga, tah neraka pe, aku la kuteh. Nina kalak aku sorga nina, nina kalak aku neraka, aku bagi aku enda lau atan ku sorga. Jadi aku bingung siapa ilah si kuikut-ikut. Nina pendeta ku sorga, nina perbulangenku ke neraka, nina ndeharaku ke neraka, nina anak-anakku pe aku ku neraka. Jadi bingung aku. Kusungkun kam, kam enggo punya sorga tah lenga? Ya? Enggo. Adi mate kam sendah kuah? Adi sendah kam mate, ku sorga tah ku neraka? Nah, aku biasana begena, aku biasana, aku jelmana labo nukah tek man jelma. Aku labo nukah. Biasana kuuji, pas tah lange. Kusungkun kam, sada umpama begena, mate. Kan enggo punya sorga kam? Enggo. Sada mate sangana ertoto. Sada, "Oh Tuhan," mate kita. Si peduaken, rumah sakit, mate kam. Si peteluken, sangana la ndeke, mate kam. Sada si peempatken, sangana man, lomok-lomok, cekak, mate. Si peteluken naik pesawat, si pelimaken naik pesawat terbang, mate kam. Apa kam pangan? Meseng. Siapa kam pangan? Pilihndu siapa, sangana ertoto mate atau sangana landek mate atau sangana megah-megah rumah sakit mate? Ertoto, oke? Engkai maka ertoto? Biasana kalak si milih ertoto, situhuna ia la teksa guna rusur ndai. Adi aku pang naik pesawat terbang. Engkai maka aku pang naik pesawat terbang? Naik Garuda, ceng, meledak, duar. Mate, mayatku pe la dat. Tapi aku terdaftar bahwa aku penumpang pesawat terbang enda. Aku pangan e. Sada, aku ke sorga, si peduaken, Mama Reli ndeharaku dat 1 miliar. Duh. Kan pangen aku mate nadeng, mate aku ban meriah ukur ndeharaku. Pernah kukataken man Mama Reli ras anak-anak, apa agi adi papa mate, naik pesawat terbang begini, mate aku, meledak pesawat terbang, banci kam nangis 10 menit, ah, ha, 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 dah enggo, salon. Timai. Reh asuransi, cairken 1 miliar. Adi aku pendeta, lebih dari 1 miliar. Engkai maka lebih 1 miliar? Dari penerbangan 1 miliar minimal. Dari BPJSK. Aku pendeta masuk BPJSK, 42 juta. Aku pimpinan daerah, salah satu pimpinan daerah itu itambahi ka 7 juta setengah. Ditambah dansos ka 10 juta. Enggo asa kai? Aku punya BPJS K2. Berarti 42 juta kali 2, 84 juta. Dari wilayah, saya dari wilayah dansos. Dari wilayah ngalo ka. Adi la kusalah 10 juta 500 lah. Ece dari teman-teman, kam kerina reh. Sekalak ter 1 juta, coba kira sekalak kira-kira. Sebab waktu kita erkiniteken man Tuhan, Yesus mengatakan, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa percaya, ia mempunyai hidup yang kekal." Artinya, waktu sibuka pusuh peratenta, sialoken Yesus jadi Dibatanta, secara otomatis kita enggo punya sorga. Maka Yesus ngataken, "Aku lawes ke Bapa untuk menyediakan tempat man bandu. Adi enggo dung tempat ndai, adi enggo dung ingan ndai, maka Kuuleki kam kerinana. Pagi i ja Aku ringan, i je kam pe." Berarti enggo dat jaminan hidup yang kekal. Begiken nande bapa turang senina. Satu-satunya Dibata si memberi jaminan umatnya. Begiken ya. Satu-satunya Tuhan yang bertanggung jawab memberi jaminan kepada umatnya tidak masuk neraka, satu-satunya Yesus. Siapa? Yesus. Si deban e labo tuhu. Aku enggo kupelajari nande bapaku. Kerina kepercayaan, kerina agama, kerina perbegu ganjang enggo kupelajari. Aku mbarenda perbegu ganjang, jadi kuteh. Maka aku usur ngadapi kalak si begu ganjangen. Ndai pe bage ka, ndai, ciger ndai. Pasu-pasu ningen. Si atena pasu-pasu kerasuken kan ngeri. Terpaksa lepaskan lebe baru lanjutkan. Kadang-kadang lit ka ibu gembala pendeta pe kerasukan setan kan ngeri. Aduh, aduh, aduh. Nah, satu-satunya yang memberi jaminan hidup kekal hanya Yesus. Maka Ia reh ku doni enda menyelamatkan kita si tek man baNa. Adi la kam tek man Yesus, adi tolakndu Yesus, neraka inganndu. Neraka labo sementara nande bapaku. Ula akapndu kari setahun, 2 tahun, 3 tahun, dung e banci ku neraka, bohong. Asal enggo masuk neraka, je seliling-lilingna. Tau seliling-lilingna? Je selama-lamanya, serasa lalap ku neraka. Jadi kuah aku kalak perdosa, pendeta, melala kal kesalahanku, melala kal dosaku. Enggo iampuni Tuhan. Enggo ilupaken Tuhan kerina kesalahan ras dosanta. Maka kitab Wahyu mengatakan, kesangapen nge kalak si mate, mate i bas Tuhan. Ia beristirahat dari jerih lelahna dan perbahanen si mehuli ngikut-ngikut ia. Perbahanen si la mehuli kuah enggo ilupaken Tuhan. Jadi waktu kita menghadap pengadilan Allah, kenca mate kita menghadap pengadilan Allah untuk kai? Untuk menerima upah. Si kai si lakuken kita, kai kin si lakuken kita asal mehuli, e iberiken upah. Berindu teh putih saja, e iperhitungken Tuhan upahna. Amin. Kita katakan, "Bujur Tuhan, mehuli kal Kam. mendapatkan upah. Adi cungut-cungut kam, la inget Dibata. Upah dat lang. Ku neraka lang. Apai kam pangan, la dat upah, tah dat upah. Makanya bersyukurlah man Tuhan. Jadi kita reh, Yesus reh ku doni enda, si pertama menyelamatkan kita dari hukuman kekal. Dan status kita berubah. Labo anak setan. Tetapi kita berubah menjadi anak-anak Tuhan. Status kita menjadi hamba Tuhan. Status kita menjadi sahabat Tuhan. Menjadi muridnya Tuhan. La kandu meganjang pangkat kita. La kandu terhormat kita di hadapan manusia maupun di pemandangan Allah. Tetapi melala jelma, la angkana, la itibu-tibu setan. Kau lo berharga, ompong kal kam. Kau lo berharga, musil kal kam. Kau la berharga. Rumahndu pe la lit, newa-newa. Dahindu pe ngemo-ngemo, lo lit ergana kam. Kepala desa pe la itungna kam, apalagi Dibata. Eh, setan. Si peduaken, Yesus reh ku doni enda, pekena si rusak. Maka kata Hosana itu juga mengandung tolong, pehuli, pesikap diriku. Kita e rusak waktu kita langa erkiniteken man Tuhan. Waktu Adam dan Hawa jatuh bas dosa, maka keturunan Adam ras Hawa e reh dekana, reh cedana. Maka piga-piga kali bas kata Dibata, Dibata menyesal menciptakan kita manusia. Erkiteken kai? Kecenderungan kita ngelakoken si jahat, erkiteken enggo rusak. Rusak iban dosa. Dosa e erbansa pikiran kita ceda. Maka Yesus reh ku doni enda ipekena cara berpikir kita. Ula kita tek nandangi kata jelma, ula kita tek nandangi kata setan, tetapi teklah kam nandangi kata Dibata. Maka hidup kita, kegeluhenta semakin wari semakin baik. Kusungkun kam ceda denga tah lang. Coba sungkun. Menurut kam aku ceda denga tah lang, teman, coba. Adi kam ragu gelah pendeta ngetes. Nah, kutes ya. Jelma si ceda, perukuran ceda, pusuhna ceda, amin gia ia pendeta, ula akapndu pendeta kerina sempurna. Melala pendeta ceda denga. Jemaat melala ceda. Sintua melala ceda, kerina melala ceda. Kita tes ukurenna. Begini. Apai riahen kam? Lit masalah, tah la lit masalah? Nah, begini. Apai riahen pusuhta? Melala masalahta, tah la lit masalahta? Siapa ya? Si la lit masalah, berarti kam ceda denga. Perlu man pekenan. Oke, maka perlu man pekenan, pendeta. I bas kitab Yakobus ikatakenna, kesangapen nge kalak si ndabuh bas berbagai-bagai pencobaan. Jadi sangapen apai si mbue persoalan tah la lit? Jadi kalak-kalak si la ceda, perukuren la ceda, lit masalah sangap ia. Sebab labo ngena masalah, tetapi ngena i balik masalah e. Cara memandang, cara berpikir. Rasul Paulus mengatakan, pencobaan-pencobaan yang kamu alami adalah pencobaan yang biasa dan tidak melebihi kekuatanmu. Jadi masalah persoalan si alami kita biasa. Itadingken perbulangen biasa tah lang? Perbulangen tenggen-tenggen biasa tah lang? Perbulangen perjudi biasa tah lang? Biasa. Anak kuntul biasa tah lang? Dehata mate biasa tah lang? Biasa semuanya. Sakit biasa tah lang? Biasa. La lit perkara si luar biasa. Adi biasa kan biasa, tapi biasa. Jadi adina ipekena Tuhan, maka reh man Tuhan, Tuhan pekena aku. Maka kalak berpikir, kalak si ceda berpikir, kalak si menyakiti kita, kalak si nokoi kita, siakap itu alatnya setan. Alat setan atau alat Dibata? Ui. Adi bibindu merambit kal, alat Dibata tah alat setan? Si metuandu merambit kal, usur jungkun-jungkun, alat setan tah alat Tuhan? Kalak berpikir itu alat setan, lang, itu alatnya Tuhan. Adi e alatnya Tuhan, hormati ia. Bagi kam sakit menghormati dokter. Pernah kam sakit? Coba si pernah sakit lambaikan tandu. Nah, lawes kam ku dokter. Kuga nina dokter? Wih, kuga nina dokter? Kundul kam je. Kena kai kam bi? Mesui beltekku, Dok, nci demam aku, pilek aku, batuk. Cekna, cek, cek, cek. Erkiteken pilek, demam, batuk, mencret. Kai deba? Muntah, ya. Adi bage tengkurap kam, kan bage. Tengkurap tah lang? Kai buat dokter? Bonbon. Buatna suntik erkiteken kam bi, bagenda mbue penakitndu, dua kali cucukna. Cut. Sada nari ya, oe dokter. Cut. Kari kunen bage la banci kam mulih, Dok. Bu. Bi, je kuga? Tading rumah sakit. Je kuga, Bang? Impusna menggo. Cucuki la dat. Bas tan la dat, bas nahe darami. Ae pe la dat, dat igungna, je igungna tapak itu. Impus telu wari telu berngi. Man pe pagit, bereken obat si pagit. Ayam goreng pe pagit, babi panggang pe pagit. Bereken naka si pagit-pagit, ence nakan naka dakdak, bagi nakan babi. Pangan nina, "Oe ya dokter." Kenca enggo mulai sehat, kuga nindu man dokter? "Bujur ya dokter, pengen ngenca." Kuga nindu? "Asa kai utangku, dokter?" "5 juta, bibi." "Banci kurangi, dokter?" Bage? Lah, mis kalari di dokter erkiteken kam. "Aku sehat, dokter." Meradal kal kam di dokter, padahal kam isiksana. Ngerti maksudku? Angkandu maksudku? Adi si metuandu meramit cungut-cungut, kataken man bana, "Bujur, bibi. Aku kutiga, baju panasku kutukur." Alatnya Tuhan. Amin. Gelah kam la sombong. Maka diproses Tuhan. Jadi itu alatnya Tuhan. Amin. Ui. Makana kari lit kalak si nokohi kam, banci mpasin tepuh kal ya. Gulana mbue, tualahna mbue, ula pelin-pelin tepung. Ua ban lemang, ban nurung, tembahken. Kaka, kam randal kal kam, kam kepeken ipake Tuhan, kaka. Enda kubereken man bandu, labo kusumpai kam. Gelah buah nakandu, la erbunga. Adi la erbunga kan la lit buahna. Kata Dibata, pasu-pasu kalak si nokohi kam, si menyakiti kam, pasu-pasu pindo man Tuhan, la ipasu-pasu sangap ia. Amin. Amin. Suami menyakiti kita, itu alatnya Tuhan. Tuhan itu nggak mau pakai orang Eropa, orang Barat, orang bule untuk menyakiti kita. Orang yang terdekat ise, suami nyakiti istri, istri nyakiti suami, anak nyakiti bapak, menyakiti anak. Ya itu aja, bibi, mertua, dan semuanya. Sekelewet dua. Gelah la mbue biaya. Amin. Ui, amin. Orang yang diperbaiki oleh Tuhan, cara berpikirnya diubahkan oleh Tuhan. Kusungkun kam, kam bayak tah musil? Ise jenda si hidup berkelimpahan, angkat tangan si berkelimpahan. Hoi. Kam gua, aku sedang-sedang saja, Pendeta, ka bayak pe lang, musil pe lang. Aku la nungkun kam musil tah bayak, tapi kam berkelimpahan tah lang. Orang yang berkelimpahan, ia banci nampati kalak si deban, ia nuka berbagi, labo pelit. Coba sungkun kaosndu, pelit tah lang aku teman? Sungkun, sungkun min. Menurut kau aku pelit tah lang selama enda? Ngomong, jauh man, jange banci bagi-bagi, Pendeta, man bangku pe la bias. Asa kai bias man bandu? Ui, cimbang ras buah naga anak kerina man bandu, ai pe la bias. Tanah Karo e man bandu kerina la bias. Maka Dibata ibanna ukuran. Ukurna kai? Ukurna doa Bapa Kami. Bas toto Bapa Kami gua, berikan pada kami hari ini makanan kami secukupna. Jadi pagi ise jenda la lit nakanna, la lit berasna. Aku lit senku, kubereken kari man bandu. Ui, lit senku e. Ula aku lit sen. Hei. Asal la lit berasndu, angkat tanndu, la lit senndu, angkat tanndu. Tak kasih. Berarti adi pagi lit denga berasta, berarti kam berkelimpahan. Ukurken min bages-bages nande bapa turang senina. Ula usur ngataken, "Aku musil, aku musil." Kai pe la lit bas aku. Kam ibere Tuhan pasu-pasu, berena sen. Tiap wari la terterikenndu. Adi la kam tedis kam kerina kugar-gari. Kam sada wari belanja la keri. Iba denga. Nce ngataken musil, la lit kai pe, aku nge si musilna. Nina ise kam musil? Rasul Paulus mengatakan, kalau ada makanan dan pakaian, cukuplah itu. Maksudnya pakaian satu pasang, lit nakanta enggo bias. Adi ibere Tuhan lebih, bersyukurlah man Tuhan. Adi mbuesa, bagilah man temanndu. Ui, bilang kira tak bagi teman. Balik dengan bangku ya. Satu hari, aku mbarenda termasuk pendeta minder. Minder, artinya aku i kuta, pelayananku kuta. Sampun kan kuta. Aku la meganjang sekolahku, meteruk sekolahku. Aku berpikir, aku i kuta, aku la meganjang sekolahku. Mana mungkin aku banci sukses? Mana mungkin aku jadi kalak si berhasil? Satu hari kubaca satu buku. Kemudian buku enda kukomben ras firman Tuhan. Kesuksesan, dikatakan buku enda, kesuksesan bukan ditentukan berapa banyak hartamu, berapa tinggi pangkatmu, dan berapa banyak rumahmu. Tapi kesuksesan ditentukan sejauh mana hidupmu berguna man kalak si deban. Kai? Kesuksesan, kehebatan labo itentukan mobilndu kai. Piga mobilndu, piga lantai rumahndu, piga belang jumandu. Tapi itentukan sejauh mana kam berdampak man kalak si deban. Amin. Semakin kam berdampak, semakin kam bermanfaat, semakin kam bisa memberkati orang, berarti kam semakin sukses. Amin. Amin. Contohnya siapa? Contohnya Yesus. Yesus kinibayaken apa waktu doni enda? Meletakkan kepalanya pun nggak ada. Tapi miliaran jelma ingin seperti Yesus, sebab kai? Hidupnya berdampak man kalak si nterem. Murid-murid Yesus, kai kekayaanna? La lit. Usur ia kelehen. Tetapi ise si ngataken ia la berhasil? Ia berhasil, ia sukses, sebab kegeluhenna berdampak, baik waktu mbarenda seh asa genduari berdampak. Amin. Tuh, itu kalau ininya sudah betul diperbaiki. Ukurannya labo doni enda. Adi doni enda jadi ukuranna, kam jelma si musilna bas doni enda. Kam jelma si meliahna bas doni enda. Kam jelma si malangna bas doni enda. Tapi adi ukurenndu firman Tuhan, adi berekenndu dirindu man Tuhan untuk ipekena, pasti hidupmu berubah. Aku usur kukataken man jemaat, jenda lit jemaat. Nterem jemaat kami jenda. Kari la dak jedah ya kerina. Usur kukataken man jemaat bagenda. Gereja GPdI Eklesia Sambun bukan hotel. Gereja GPdI bukan restoran. GPdI bukan tempat santai, tetapi GPdI Sambun adalah bengkel. Kai? Man kai kin bengkel? Ui. Kam sada minggu nggeluh, ceda kegeluhenndu, rusak perukurenndu, rusak babahndu, usur cakap kotor ras kelinana. Reh kam ku gereja, ipekena. Mulih gereja nari, kam jadi ciptaan baru, manusia baru yang menyebarkan tentang kebenaran. Amin. Ui, amin. Amin. Adi hotel melala komplain, kurang inilah, kurang inilah, kurang inilah, kurang itulah. Gereja bukan restoran. Gereja bukan hotel. Gereja tempat memperbaiki. Amin. Ui, aku senang adi aku khotbah. Aku beda ras teman-temanku, beda. Aku senang adi khotbah melala kalak tersinggung. Meriah kal ukurku. Ngerak kuakap. Jadi kalak merawa ngerak kuakap. Sebab si merawa, si cungut-cungut, kueteh bahwa ia kudisen. Aku nai waktu anak-anak, barenda usur kudisen, tau kudisen nular. Obatna Calvanac. Asal tetesken Calvanac seh kal serena. Boncing bori pama, seh kal suena, serko kita. Melawan kita. Erkiteken kai? Erkiteken kai? Kudisen. Jadi adi kam ku gereja, usur kita ukurndu, usur merawa jungut-jungut, berarti kam ngataken salah aku. Jadi kita selama enda, siakap ia sehat, siakap la kudisen, kepeken kudisen. Tutupina kudis nai. Cok nen kaos kumuhndu, nen, nen. Bagi kutempa, si kataken pendeta bagi tempa kam. Jadi Tuhan Jesus erguna, ipekena erkiteken ceda cara berpikir, cara kerinana, cara menanggapi Dibata, ceda kerinana. Tapi adi ipekena Tuhan, reh ndekahna, reh sehatna kita, reh ndekahna, reh randalna. Aku lako. Adi lit jelma si kuakap pe, banci kualoken. Tenang-tenang saja. Kalau kam kuidah reh kudana, om. La kam latih anggota jemaat bagenda, bagenda, tenang saja. Emangnya kue pikirin? Oi. Aku reh ku Sampun, ku Tanah Karo. Hanya tujuanku satu ngenca. Untuk menyenangkan Tuhan. Aku nggak peduli jemaat senang nggak senang. Aku nggak peduli. Aku reh labo untuk nami-nami kam. Aku reh untuk pekena kam kerinana. Amin. Gelah erguna kam, gelah ula bagi motor rongsokan. Je medem manuk, je berak manuk, je telur manuk, je kerinana. Tapi aku reh ku jenda, gelah kerina sikap. Amin. Ui, amin. Merim ke. Tujuanku aku nggak, makanya aku nggak peduli. Aku lagi ku gereja, lalang. Karena Tuhan rugi lah kam gereja. Woi. Lit kalak ngataken, saya labo aku, lit kalak ngataken. Persembahannya aja 2000, tuntutannya ngeri. Kurang eda, kurang eda. Kerina pe 2000, e pe sada minggu. Rukur diri kam. Coba kataken, rukur diri kam, rukur kam, rukur, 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 rukur. Cing ngancam kam, la ateku ku gereja, la ku gereja, la, la. Aku adi anggota jemaat, aku la gereja, la, la. La ku besuk. Jumpa pe lako kuperkon, engkai maka la ku gereja, la kusiriken saja. Satu hari, engkai maka la besuk-besuk pendeta, leh, kam barena kan la atena ku gereja. Man kai man besuken kalak si la atena ku gereja. Banci aku gereja mulihi pendeta mari. Adi rasa aku tenang-tenang saja. Apa yang dipikirin? Yang penting ke kata Dibata kupeseh, si penting kusenangken ukur Dibata, selesai si deban urusan Dibata. Amin. Ui. Jadi Yesus reh ku doni enda ipekena, dan kami hamba-hamba Tuhan reh ku jenda untuk pekena kam. Si ceda e gelah la ceda ipekena, gelah reh jilena, banci memuliakan Tuhan, sebab kita itepa Dibata dengan satu tujuan untuk memuliakan Tuhan. Amin. Tujuan Tuhan nepa kam, tujuan Tuhan menyelamatkan kita, gelah kita memuliakan Tuhan, gelah posisi kita kembali, gelah kita selaras serasi dengan Tuhan kembali. Sebab waktu manusia jatuh dalam dosa, rusak, maka terputus hubungan Allah dengan kita manusia. Rimbang, bermusuhan kita dengan Tuhan. Maka kalak si la erkiniteken man Tuhan, kai saja si lakokenna, ciga kap Dibata. Mau ia nyumbang ke, mau ia nampati kalak ke, mau ia merandal ke, di hadapan Tuhan ciga. Adi la kam tes. Tesna bagenda. Ise jenda si lit pernah lit imbangndu, angkat tangandu. Nah, si lit pernah lit imbangndu. Adi imbangndu tersenyum gua kira-kira? Eh? Engkai maka ngilas? Adi tukurna baju mbaru gua? Adi pakena anting-anting, gua kira-kira reh ngilasna? Engkai maka ngilas? saja si lakokenna salah. Payo tah lang. Jawab sambung, sungguh lebih kaos dulu. Payo tah lang teman si kataken pendeta, payo tah lang. Wah, payo. Payo kal. Bage ka jelma si la erkiniteken man Tuhan. Kai pe si lakokenna ngilas akap Dibata. Tapi, ya, yang dari tapi nah, kalak si erkiniteken man Tuhan, salah ia, bali ras pulang ras kempuna. Ayo. Ise jenda si enggo erkempu, angkat tanndu, si enggo erkempu, enggo erkempu. Adi aku ndai kunan YouTube. Kunan bas YouTube. Nini suruh jaga kempu, titipkenna anakna dijaga kempundu e. Kempuna lasak. Sangana jemur Cina, ninina, jemur Cina. Tarikna plastikna, boki yang kempuna. Hai, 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 la pepekna. Jeju, ninina ndai, sangana bersihkan, kayak bersihkan ubi kayu, sangana, sangan cucina, lamburkenna. Nini, hai, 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 ngenca la pepekna. Payo tah lang. Adi anakndu gua. Heran deh. Anakndu, pepekndu, kempundu. Ya. Bage ka kita di hadapan Tuhan. Meriah akap Tuhan dengan kita. Bas ukur Dibata, ukur Yesus, kai si lakuken kita, erkiteken kita nggak tahu apa yang kita perbuat. Amin. Ui, amin. Tapi imbang. La akapndu bahagia aturna kita. Cara berpikir, maka kita bisa tenang, bisa sukacita. Si terakhir. Enggo kam unduk-unduk? Enggo? Adi enggo, si terakhir pagi ya. Si sambung. Si terakhir, Yesus reh ku doni enda. Selain Ia menyelamatkan, pekena kita, si peteluken Yesus reh ku doni enda memberi teladan. Maka kalimat Hosana mengandung kata teladan, ajari kami. Sebab ahli-ahli Taurat, orang-orang Farisi, ia hanya ngajar kata Dibata, tetapi la lakokenna. Ui. Ia jago ngajar. Ia hebat, ia hafal kata Dibata, tapi la idalankenna. Maka kalak-kalak enda, Hosana, berseru, "Ajari kami kuga cara ngelakokenca." Dan Yesus reh ku doni enda, iajariNa kuga kita ngelakoken kata Dibata. Amin. Adam dan Hawa gagal menjadi ciptaan Tuhan yang pertama, erkiteken la lit teladan. Allah hanya mengatakan, "Adam, jangan kau makan buah pengetahuan baik dan jahat yang ada di tengah-tengah taman ini." Padahal di situ ada setan yang jago menipu, dan Tuhan tidak mengajari bagaimana melawan setan, melawan tipu muslihat setan. Maka Yesus pelayanan, sebelum memulai pelayanan, Ia puasa 40 wari, 40 berngi. Waktu puasa Ia melehe, reh setan. Bahasa bebasna mereka, "Cus, lapar kau?" Ini bahasa bebasnya. Kalau nggak percaya nanti tanya sama Tuhan Yesus, apa begitu? "Cus, kamu lapar? Kamu kan anak Allah. Kan bisa kau bikin batu-batu ini jadi roti. Bisa nggak?" Oi. Nggak ada batu pun roti turun pun bisa. Jelma e banci ubahken jadi roti, gampang bagi Tuhan. Tapi Tuhan ngajari kita menghadapi setan ndai, penipu ndai. Penipu hanya bisa dilawan oleh firman Tuhan. Yesus mengatakan, firman Tuhan mengatakan. Waktu ditawari kekayaan dan semuanya, Yesus mengatakan, firman Tuhan mengatakan. Waktu Yesus disuruh menjatuhkan diri, ini dari bubungan Bait Suci. Nanti malaikat-malaikat akan menopang dia. Tapi Yesus mengatakan, firman Tuhan mengatakan. Amin. Ui. Kenapa firman Tuhan? Karena firman Tuhan adalah kebenaran. Dan firman Tuhan adalah Tuhan sendiri. Jadi kalau kita melibatkan firman, berarti melibatkan Tuhan i bas kegeluhenta enda. Yesus mengajari kuga ngampuni kalak. Yesus mengajari kuga perkuah ate, kuga nampati kalak, kerina iajarina bas Kata Dibata e. Yang lucunya, orang Kristen punya Alkitab yang luar biasa. Ini firman Tuhan yang hebat. Aku sering mengatakan begini, ini adalah buku sakti. Kalau kita pelajari buku ini, baca firman Tuhan siang dan malam, merenungkan Taurat ini siang malam, kamu sakti mandraguna. Menghidupi firman Tuhan yang ada di Alkitab ini, maka kamu tidak akan mempan disantet. Ui. Nggak mempan disantet. Aku berkali-kali, yang aku pernah ras Pak Pendeta Togar Lumban Tobing, i Lumban Ina-ina. Aku sana khotbah, sana aku khotbah. Lit bapa-bapa bus tambel. Jalan ku je, jalan ku je, jalan ku je. Aku sana khotbah. Sambil komat kamit, komat kamit, komat kamit, dalan lalap. Erkiteken aku biasa, aku la terganggu, aku terus khotbah. Waktu aku mau selesai aku khotbah, terbalik ia. Terbalik, cet. Bagi tempali si mbanting ia, langsung ia njoler bagi nipe, bagi harimau, wah, bajuna tangtangina, seluarna pe tangtangina. Jelma nterem. Eh, ula, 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 ula. Bahaya. Ningku man teman-teman, bawalah ke gereja, kuselesaikan lebe bas lapangan. Waktu i gereja, 2 jam, oh, banting bang teman-teman, banting sana, banting sini. Aku dung i lapangan, aku mulih ku gereja. Lenga dung. Erpebe kalak enda, kerabak kerebuk, kerabak kerebuk. Mis kuendeken tanna je, pake takal tiwenku, kuendeken, kutotoken. Acit, amang. Acit, amang. Aku nggak tahu apa itu acit. Ae kutekan lalap. Acit, amang, acit, ah. Aku nggak tahu apa itu acit. Pak Togar bilang, "Pak, Pak, sakit dia." Oh ya, sadar bilang. Gimana nggak sadar, kutekan sini. Oh, acit itu sakit, iya sakit. Kenca sadar, reh teman deh, pendeta situ. Buatna lau sada ember. I Lumban Ina-ina mbergeh. Buatna lau udan deh, setuju ila tengah pergi. Jam 2. Engkai maka cucu itu. Bangun ningku. Iya, kita latih 2 jam. Erbebe lalap. Pagina, enggo patah jari-jarina. Kusungkuni teman, siapa si mematahkan jari-jarina? Bengkak ngaku, Pak, tuh. Aku kan maka penggel. Makana hati-hati adi totoken Pak Togar, penggel jari-jari. Kita punya firman. Tuhan membentengi kita. Amin. Amin. Tapi orang Kristen nggak mau baca firman Tuhan, nggak mau merenungkan firman Tuhan. Waktu kami Tebing Tinggi, lit marga Tambah. Jelmana kitik. Ya, ise jelma kitik lah itu. Kitik jelmana, kitik. Tapi dukun hebat nina. Nah, dukun terkenal. Reh jimatna reh sendiri, reh keris, reh piso. Jadi, wis dagangen ras kerina lit dua koper galang. Lit lau, lau putih, enda biasa untuk nyemburi lah, untuk kai je, sada jerigen 5 liter. Itu tung kami berngi, itu gara bagi spiritus dan bau mayat. Waktu nen kami, dia ngomong, "Wah." Saya bilang, "Kenapa? Siapa yang dukunnya?" "Aku." Dia bilang, "Kamu kecil gini dukun hebat." "Apanya kau hebat?" Langsung serangnya aku. Atena roh-rohna aku. Ya gini, aku galak. Tentu kai si kulakuken. Kutangkap kerahuna, kubanting ku lantai. Cebret, kutekan beltekna, kutampari. "Ayo, ayo, ayo, ayo." "Udah, maaf ini, Om, aku, Om. Mesui, Om, mesui, Om." "Ha, nggo mesui. Nggo, nggo." Selesai. Kita punya Tuhan, amin. Tuhan memberi teladan. Makanya orang Pantekosta, pendeta Pantekosta tidak punya peri kesetanan. Tuhan mengatakan, "Usir setan," maka setan akan pergi. Dia datang pendeta-pendeta di dalam nama Yesus, "Hai setan, kuikat kau," katanya. Angkandu setan waktu diikat, maka dia terikat. Kenca isikat, "Kuusir kamu keluar." Walah, enggo terikat kan. Enggo mesera. Dunia di pendeta Pantekosta, lah bias. Kupatah-patahken ini. Kubakar. Wus. Makanya setan ada kalak-kalak kerasukan setan, asa itotoken pendeta Pantekosta pasti serko. Wah, sakit. Bek, dia. Gimana? Dihajarnya. Tuhan bilang usir, kita enggak. Tayapi lebih. Yesus memberi teladan untuk mengusir setan. Yesus memberi teladan untuk semuanya. Kita berbakti kepada Tuhan dan kepada masyarakat. Wah, caranya kepada pemerintah. Kepala desa adalah wakilnya Tuhan di desa. Bupati adalah wakilnya Tuhan di kabupaten. Amin. Hormati ia. Sebagai seorang pemimpin, jangan dijelek-jelekkan, walaupun dia jelek. Jangan dijelek-jelekkan. Berkati dia, doakan dia, supaya Tuhan mengubahkan. Jadi Hosana adalah minta pertolongan, Hosana minta penyelamatan. Yesus reh ku doni enda untuk menyelamatkan kita, untuk menolong kita, dan memberi teladan kepada kita. Amin. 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 Aku yakin kita pulang dari sini, besok pagi kita hidup mulai kita berubah menjadi ciptaan yang baru. Amin. Kita bukan manusia lama lagi. Kita manusia yang baru, diperbarui Tuhan, sudah ditolong Tuhan, dan tugas kita menolong orang lain yang belum terselamatkan. Amin. Udah ya? Lain kali kita sambung lagi. Ayo kita berdoa. Haleluya Tuhan, haleluya.